Díomh Chard agus fáilteóibh go dtí Nord Chahar Tránón inmh do chluthe canis chun Vic Gibún, Champíní na bliana se caite, chláiste na Hoscoile Corcaigh agus iad samáíochant le Institút Technoliaachta Carlach. An slua bailitheisteach an so go dtí Nord Chahar gandát go ionad sport chláiste chahar á clia an so Tránóna sin na súl le chluthe don sco an so idir gandát Champíní na bliana se caite Olscoil chláiste Corcaigh agus IT chearlach gandát bhí báisteach agus gaegan na so désahairn se caite agus buchas mór le dia go bhfuil sánas take ar sin in is Tránóna lem hebh so cín sibh ífaní chun chóir ífe an current sa buite naibáta agus teocha i gceith chláiste Olscoile Corcaigh ní sé buite fósaige IT chearlach Tránóna olbhór Olbhór the Institute Technoliaachta Carlach agus caafar, adbhal go bhfuil dulcan cín den céad go déanta cáin seo san ar eisgurt, nar écan tú ar dulcan cín le Garman, Líse, Cearlach iad féin, ní héanúna agus DJ, isteach lo agus gacha le duine tá ceir lóin, ní héanúna go bhfuil siad an seo ach bheith go híntacht an ar eisgurt agus na leid seo, agus ar nóid na fórna idir chunta an bua seo aáil. Seanúir chiimiid na himiróí atá gimarta so, himiróí do ard chaidán ar fad, tá míad caiintear so chun na himiróí ógus fear sa tír i gimarta so agus marí luis san gohúnta ar fadaí a giscin ó chéirí ó Lís ó Loch Garman ó Charlach ní fiú na chunda himóra. Se agus nuair écinn tú ar Olscoil Chahar Corcaigh, is fearn idir chunta é fiú na honnadathe, tá siad go léir gimmart le Corcaigh nó le Limnach nó le Tibredáin tá clé ceannis agus beanna le ar an feiteach ar buaite có hena féin agus ceanirí iad ar na fórna sin. So tá dúshlán mór rih cearlach aniu cafarrá mar stocha ghfuil na hanamnacha inahananta go mór ag UCC. Agus is socha nuair chin tú na himiróí hagimmart sa Tránóna. Ní bhíon mór an deisna agat an current sa bhachtain, beidir gábhlíonn sa chláiste munthosnaíonn tú chéad bblion, be gábhlíonn eile go tí bblion ar a bhéad, mar sin má gainn tú go dtíon cluthe canis, stocha ganú a bhachtaint. Se agus caiitú adbhal gur cluthe ceanna sé agus ní mór an daine an sean a bheith an seo nó an deis. So is ihe mór donna lead sin agus is commórtas atá ag dul chun cíní gcónaí agus dul é dábhacht é ó bhblion go bhblion so ócádaíonach na lead sin. Agus a gafása glechaí anna bhar inis cintúir a bheith go sa Tránóna. Well, is tócha ar fápéirtá for an an Corcaigh í bhd níos le. Well, ní bhd níos leidir, ag beagání níos leidir ach tá gachtain ar cóchaidán ar hen si tresna lína sin agus tá de lá an ggéire bíon an amáns de friúil tá cinál agus an stíl de friúil so ní bheithchas go cad a Harlóig ar an Tránóna. Sinné go dtíirecha agus sin nasúil go mór leis an chluhan sa Tránóna agus tuaramíd fiochan tapaig ar na fórna a bheith an sa Tránóna, fiochan míad ar Champíní na bliana se caite Olscoil chláiste Corcaigh ar dúis, sé an Harlí sa bháid dó san go leor taí cos a lína lán cúil le Cillian O'Dwyer, Richard Downey agus David Lowney, an lína lechhól an son Paddy Cadell, Paddy O'Loughlin agus David Griffin, gan dá céan ag darúd ar phog slasa bhí Mark Coleman de sahairn se caite siúil a gimmart lár parca i downta Niall O'Leary, glór taí leis sa lína lethasach Robbie O'Flynn, Shane Conway san ó chéirí agus Conor Boylan a chéchar sinna gur lína lántasach go leor cúntúir a gceist le Dara Fitzgibbon, Mark Keogh agus Shane Kingston. Gandát sa bháid an sud IT chearlach Tránóna tá báideoir chunta Lísin in de Roland an lína lán chúil Fergal Hayes, Sean Downey agus Shane Reck agus gandát an lína lethasach be se asú le cluthe mór ó le héadí Padge Delaney, Jason Clear agus Michael Harney agus is sanna Lord Parker, Richie Leahy agus Luke Scanlon an lína lethasach an son Chris Nolan, Jerry Kelly agus Cathal Dunbar gandát a fuair gábháide an son a gunne Mary I des Harns Katja agus an lína lántasach Rory Higgins, Liam Blanchfield agus Seamus Casey. Agus bhí sé fiachtar na himiróí rim ré agus fiúcha semach ar dúis Cathal Dunbar ó IT chearlach an imiród. An imróir fad fuair sé gácúil an lád airnach agus is é an scórálaí is mótá có is ceanar é agus tagann sé ó Loch Garman né bhéanana bhí sé gimmart le Loch Garman. Agus caafar a caint faoi sa lína sin tá Chris Nolan agus Jerry Kelly agus tá daoine a caint faoi Jerry Kelly agus an taspáintas a thug sé le bur sa líoch bhí sé just tá creid an lá sin so tá lán consuirt ag Corcaigh a canuas ar sin consuirt ag cearlach chumá. Agus cíimiad is son agus gandát an phog slasa a fuair an fearsa dé sairn se chaite ceantas na scóir na sairach nó go mar riamh Mark Coleman.
Yeah, tá sé gur aus ar fad, like, you know, cén ollscoil nach méid sé ar an céad animar an Aaron Millog Mark Coleman an puck slash a sin bhí sé cinúnach an lá déirnach agus imróir den céad sco. You know, is féidir leis immert na coolathe Lár Park an noch an tosig agus you know, beag sin na ceanara aniu i Lár Park a dóibh. Ní leon dát fao son agus má irimínse chomá chéanna leis sin se le le canis be immer go maithaige a go bhíchantar IT chearlach éis an bádóir endarólan cad é mar bliana bhí go siúdan arig. Á bhí sé ar aus ar fad le líise beidir gur bé an cúis mógar air comáló nílach trí cúil géalteige go dtí seo sa mórta seo agus you know, pucamach an céad sá tá sin nán you know, an pucanna séra thugáil ó fad amach go gá cín feit an lá déirnach so you know, beag anseánna chu ag ende ar an gluhéniu. Agus bhíoch de son ar chláiste ollscoil chorcaí bhí sé caiinte son ar fear ó chéirí tócha agus ní móhí mí de caiintear muintear chéirí agus sinna caiintear cuasaí mána ach sé an canha bhhaig se an corna na rig agus imiróir an sco. Imiróir an sco agus you know, bhí sé go hiintach an arig bhí sé mar cheanar agus scóirlaí is mó bhí ag curcaig agus you know, mar dúir tú héin tagann sé ó cíirí ach you know, is féidir leis bheith ar éon fuair an idirchunta in éáid in éar an faoi láthair fuair sé 8 buinte an lá ar nach 7 pucan na sére agus you know, beag túna chu mór ag chumá. Se ní leon dátí sin agus beag na pucan na séra. Seáránna bhí an curháinnig an inis agus sin olah chun túsa chur leis a chluthesa agus caafar annig séúnta leis a chur don glas a bhí gobar timppla na Parkin so mar éon bhí fiochantar an dách le cheannis begus go bh an báisteach a titin sa san áard chair le cúpla lánuas ach drumpla na Park i fiochan nótála ar fad is cíimi de sun a réiteóir sé James Owens ó Lochgarman a bheith a bhail na fadóige tá hí thna barta a gceisiúd agus le cúnmh dé ní ar siúd a bheith mí de caint tránóna nuach mar bhí rá drumpla na Park i fiochan nótála ar fad mar bhí se na gála so dé sa se caite ach tá stum hir curháinigan sánas take ar an leimseir an sos an áard chair agus sin is súd le chluhead an sco an son cíimiad na himiróí Lár Park a Richie Leahy agus Luke Scanlon an lo bheith an caithaisteachasa IT chearlach dul ar an únsaí sin díireach chana chlibbert a sunna maithe Lár na Parke agus é dachar é cheantas na himiróí an slitar lá seáil is son Bílan an réiteóir leis an immert a sonnach chalís ar dead an sonnaga IT chearlach. Agus bíon daoine gcónaí caint faoin na ruchan na sin agus you know, cé go táhachtatá siad ó héobh seileadh ach ó héobh diongaháilteach de heispáint so túsma curtha an sin ag Conor Boylan agus Curcaig. Se sinné an Conor Boylan céanna gninach an fáil a sonir ach de scóráil an so ige ollscoil cháiste Chorcaí is gannach 10 second mehead a glog. Agus é sin builteisteach inis bhfuil cuman na maithasa ar sin idir an dáchúlann son bhfuil táid ar an muir cúil an bratbáin áirithe tús úntacha son ó ollscoil chláiste Chorcaí. Se agus Paddy O'Loughlin an citóg le ceann mór míltach an sin. Se gan dó Paddy O'Loughlin a bhí i gimmert an irig nuair a bhóthad ar an cornsa gona chláiste bud an smáil hín chluisan siúil hí sa bort lá agéir saharna bhí sé an irig a cholána seachtainna sénis ach seachún IT cearlach fuair ar cheirháide ládíanach de a churbáide agus í sin fachtan sannacha agus sin tús blódrach an son ó IT chearlach agus an báide san fachta ag siamas Casey an chiaadúnsaí agus báidecha. Se agus an Bert Lochgarman ag nasca suas an sin ceapan gur go bhór caithal an bear na seileadh an sin cúig sé ar rúthar agus
agus an sin pas glóte go dtí sémas céigh agus is deach sa coolais. Seá leis cumán abáta san lena bhróga chur sé seachaí ach ní bheith se chuisteach ná macha réine sinna túsa bhí tááilta bhaidtí cearlach. Th bar fád agus chunig mar sa clé le ceannis go bhfuir si cuaúil, so beidir gurbééis sin an tionachar tá DJ arthú. Se gan dátaigh céalach DJ agus taí ar na barta eisiúid mar bhí éana riomhhaid park na himar chun báide raimsú be DJ bhí ann agus é seaastan sunanis agus be se beásásta lei seo gandát. An chorn sa buirte naibátas tuchaige ollscoil chláiste chorcaí gan buirte fósaige IT Carlach. Má bheála inis seo a bhhacht an tróna agus leis túsan. Diad a chéir de tarlú san nach na chublint siar an sun dianta go maihan san i get Robert Downey an corcaí a chó gandát. Tá siúda go mar cúpla cluthe leis an fu an idir chúnta sa sra a lá na huide. Níl sé feicáach an níos ag tú an cluthe déag sé go raibh Institute Technolic de Cearlach ag chur Bert Selína Lantasach so feic míid conas mar aíonn séir na cluthe. Se Richard Leahy tógan de puc sleasa san nach trothíireacht tuag siúd agus léite go maithe san ag Mark Coleman ar sin. Agus se chun chláisteáil scoile chorcaí inis teachtamach leis an chlitar. Bhí ar sinna gur chosanta san ag IT Cearlach chur brú ar chosantóirí chorcaí agus a rí sin na chlibarta san hí san isis. Agus sellh san ag Padge Delaney a sin builteisteach a sin fachta san go nafaseach a Shane Hurley. Clitar builteach fada ag siúd cé bhthaigh go rása san den mach beidir go bíon clitar a bhthaigí a chiaach gola mí cheart. Sellh san Jason Clear buile clitar suas agus módíireach a úsáid ag IT Cearlach cnéad na dhéana dís báide fachta go dísa Liam Blanchfield inis. Immert Kielburn san ó Liam agus í sin builteisteach an san ag Chris Nolan nach í sin chur ar fóríle san ach immert bha san ó Liam Blanchfield chun Chris a raimsú ach drothíireacht tuig. Agus is fear mór Liam Blanchfield so beag géir an iad a chusteach ar chun minic agus is féidir. Cí míad is is Shane Conway Hanna puck in the sair agus cad é mar fasta san seoltaisteach ag Shane Conway agus bhfuil deiscóráil an san is ige Robbie O'Flynn ach cad é mar thuáil deant an sanna Robbie. As he dain séir a buint leis a bouta san Luke Scanlon tam leor lár Porca take siar teachta gáir chosantóirí IT Cearlach. Cillian O'Dwyer a san cáir fachta gail Paddy O'Loughlin. Mouth sé Paddy for an chiad pug séir sa trahúna de chláiste ollscoil a chorcaí. Dianta go maithe Paddy scuil leis a slitar. Agus é sin inis builta suas na Porca ag Niall O'Leary ach drothíireacht a bhaig siúd agus é sáiriste ag Richie Leahy. Builta suas a san pastas a san ó Richie. IT Cearlach inis ar an nónsaí agus iad a túr fans breoch agus ó Ilan Garrison í sin builteisteach agus hiach go bhfuil an brapáin orda gan muir cúil sin pointed an Scotland san ó IT Cearlach. Se agus ceapan gur Chris Nolan a bhí an chuir sé ceann ar foríil rahih sin ach ní bhéon áras faoin ceann sin ceann mór mílteach agus cafarrá go bhfuil an stíl go chinntaach go dtí seo an Bertar na géirí imánt an tamar fad. An éon stíl chosanta géine cup. Se chun IT Cearlach agus cad é mar húsá deanta go san go dtíon gluthe. Tá má fáid sé rá le DJ Rimray ach sé breásáta lei seo Cillian O'Dwyer níos déir an clitar a gádacha san de chláiseáil scoile chorcaí brú a chur ach deanta go maithe sanna ag Cillian. Ach fóstá sé dain in na le féin. Sellh inis ag Conor Boylan. Conor Boylan a Boylan clitar suas agus cad é mar fasta sanna ag Conor. Agus é sin buid cho fada le David Lowry. Deiscóráil an tuga ollscoil chláiste chorcaí agus í sin builte thar sé trasnáin an san i g Mark Keogh. Se agus nar écann tú ar an stíl sin an pas glóite trasna na Porca go dtí an taobh eile agus smachtathe go chinntaach an sin ag Mark Keogh agus ceann sin plí an trasna an sin. Se pointed an Scotland san ag Mark. Chiaadíireacht a bhí ar scóras í fachtaige. Carú sé sin leis socrú seach sa chluthe chiaach IT Cearlach a rís agus iad a gúsáid spás in is agus iad a measca suas stíl immer hí sinna builteisteachcha san scanéin in éair sanna stig drothíireacht í sin chur ar fóríl ach go dtí san ní léon agla IT Cearlach a bheasca suas. Níl agus tá siad ag measca tá siad géirí dolamach a gimmert tá siad ag únsaí níl siad a géirí a bheithró bheith coolú siar na méad mar sin so tá an cluthe ag dul gomach dí seo.
sin droíocht san ó Shane Hurley. Shellh san buite sa réide go ggóin ige IT Chearlach. Fergal Hayes inis, sin labhlacáilta síos a codit sí seo sí John Carnoige. Liam Blanchfield a had aller an síos bhfuil deise ar bháid agus báid eile fachtan san ige IT Chearlach. Stóntífa go cosantóirí als scoil chláiste chorcaí suasar sin béidir. Se ag bhí sé 6 mar bhí Bertar fécha tá Paddy O'Loughlin ar chomá ach mar dúir mar hena féin is fear mór lád ar Liam Blanchfield agus thug sé faoin scór agus bhuair sé. Se agus ní bheith Robert Downey ná Paddy O'Loughlin sásta leis a cosint san ach ní bheith se chuisteach ná amach ar Liam Blanchfield agus inis rábáid de fachtacha. Sin seachbáide le ráchlathe nuas agus ní fiúbháin denómata mehansa so chiad le ach seachún inis Shane Kingston a dul leis a gcónaí bhfuil sé siúda túr fehháide hí sé le chuoine bheith ach stáchasint ó IT Chearlach agus tús blódrach ar fad go dtíon glethe sáinis. Agus Paddy Cadell inis a túr fens beag a cha sin labhlacáilta I titiste san na mála bháide Shane Kingston a réis. Shane Kingston ach I blacáiltan san ó Kingston agus ard chosint ó IT Chearlach agus iad san inis a dul ar fréún saí. Luas díomhar leis a chluthe go dísa. Ní dócha go fáúla an na bhallart. Cathal Dunbar inis agus í chuir scilthá an bhar san rábáide des tharn se caite ach chalísteanta san ar chahall a deir a réitóir. Ach íirecht an céad go ag Conor Cathal Dunbar an sin I mai ag an tú aráisiir an slí a bhalig sé an talamh agus ten sé a ruúthar an sin agus is tócha go bhfuil an obair tá déanta ag eile Davy agus le cúpla bliana nús ag teachta inis agus tá sé go mór bhaim. Cíimí de sa bhfuil a réitóir chun dulchan cainte le na léigint. James Owens a son. Der cort is camí de chin tú go díadach cé fuair a cort de buí agus is solan go bé Paddy O'Loughlin a fuara. Pointe agus cort de buí go dísa ag Paddy be sé sásta leis a pointe. Ní bheith sé sásta leis a cort de buí. No, agus is rud, is decoration a lá seán inis don cuid eile don cluthe, cai sé bheith an cuaramach as seo amach, so is rud 6 dúilteach a bhí ann go háirthe duine sna cúlathe bheith ar cart a buí choú seo sa cluthe. Se. Cai sé bheith cuairmacht an goréile nó chluthe Paddy ach deis scóráil an sanis I gceist Seamus Casey agus bha fásiúil go gurach sé sin thar sé trasnán agus é sin diantaige agus ordóigh an muir cúil an bratpáin ach seo tús blódrach agus tús an sco ó Chearlach. Se agus bheith sé sin mar chuchuig a cilcuinnig I gcónaí agus tús má leat na hibar mar dúirtar so beag an bhaín suas agus is tústin céad go hé. Cíimiad Liam Blanchfield gorte san agus tás go nach bhfuil cummórta sa buite IT Chearlach ach na himimeóí hán aber lehéadí Liam Blanchfield Cathal Dunbar am léana in de rólís tá hí chu buchtant. Tá agus fiú faoi ís bhí siad ráthúil agus san éisiigh take go dtí na fearn sinseir de chunta mar dúir raig an tús tá andul chun cíine ag Loch Garman ag líis faoi Eddie Brennan agus ag Cearlach go ag an club. Agus seo chun inis le nóí de raig leis an nimmert seo chun chláiste als go le chorcaí dá ar an saí. Chalí se san is cíimiid is áéis dar Fitzgibbon a dá ar an saí. Ach buile do chálan tu goachcha san ar sé an Conway. Cíimiid is fear fuór cort a buí nómatín beag ó hin. Paddy O'Loughlin, ábhrí níos a fuid amach ón chiaadaíocht thug sé féach níte. Chó fada Paddy O'Loughlin inis agus bhfuil an fadige tá é sin I methe ar fóraíl agus sin an chiaadaíocht stola mo chláisteáil go le chorcaí I methe ar fóraíl go dísa. Ach IT Chearlach sé faointe chun cín cort a buí an bhar san nó titim a gartain is IT Chearlach. Tá gan áras agus feice míad an stílantá có leis an bucamach gear an sin. Agus ag bogus suas na parca. Se agus an luas a halló san agus inis an sellh ag Michael Harney a caiilte ag siúd chasna an níos a hen se go Niall O'Leary bol na slitar amach na parcan sa rééis agus inis tá deis ag chláiste als go le chorcaí.
Sin bhfuilteach an sun go sin Conway a siúd a túirtfens beag ach sin lágéireacht bhaig siúd ilen géir ach so go annach chud brú a chuirge chosantóirí IT Charlach tosathe. Sin díreach cad a bhí is chuna rá, like an méid breúir Shane Conway, like níor seansaige, you know, an shot ceart a thógáil. Se agus léad ó bhí cúpla nómanta so go bhfuil siad scuteach an é seo bhuachtint IT Charlach ach má hain ragra be sé go Marceau is dul ar an únsaí an seacha gansaí casan sé timppel ach híoch bhí sé caiintear an tácht a bhainein leis an báideoir in de rólinn cad é mar thábháiltin son. Just do creite bhí mathúla beag nach, you know, nach níor siad nán fannach suas leis an líra ach bhí sé sábháilte den céad go ach bhí an rúthir sin do creite an sin agus an cuiar bhalig sé an líra, you know, rug sé gráimar an ísisiil, you know, agus níor seansa ag an céhann ag Sean Downey capas a bheith ann. Se agus bhí réal an bhainteáir sé an nimmarta san i gcéad James Owen do chláiste ollscoile Chorcaí agus fear leach sná is Shane Conway gan dát hí sé siúd a gimmarta nurig leis. Hannas na mánathe óg is fear sa tíd agus bá fáúil gneoch sé sin agus gan éon stró in éair agus a bearna san leid a hábhrín ag chláiste ollscoile Chorcaí ach mórach an báideoir in de rólinn bach rudaí a bhad níos a bheasa do IT Charlach. Enden is leis a bocamach. A bhí ífarrán son an stíl á dhearúg ag sinna gur hiíocht mór grí. Trí de se chuháid, beidir greibh de an sunnacha ach í sin seolta thar se trasnáin agus Jerry Kelly an Bautason. Se agus, you know, an módíireach an sin conal féchan tú an líra ag teacht agus, you know, beagna go dtí an líon lántasach agus fáin Jerry a chun sé lábhar agus just ceann siimplí thar an trasná. Se mar chosantóir tá sé fíor dechar cosintí anmhar sin mar nadidir tú bhfuil sead a dul garid nó bhfuil sead a dul fada. Ceapas greibh sé chun tuairt fa cúil chuna bheith macánta. Se bhí an deise go héad agus an slí go bhfuil sead a gaiimsú na báidí ledí an í. Ní gáfá an locht a dúach sé fehháide, bhíchas san DJ. Í léon mothúcán ar aig agus tócha go bhfuil sé lánsásta go dtí seo. Ó duine amach go bhfuil teach an plias goach. Bheith sé na lech hí san IT Charlach mar í nóach, meid sin Conway na lecht a chláisteil scoile Chorcaí ní bheith. Cíime son agus a chalísteanta son ag sé agus beidir gúil se leanna sé stacha son beidir nar a bhéin rá leis fostrasach a buint le na chud imirthe son. Se mar níl mór an sellh feite ag agus, you know, Irene frustragus ach an nuas ar sin a rís an ráta ebre tá léirthe ag cearlacht tá sé dochreidse agus chuinte sin a machardíine agus millan sin a tosathe go háirithe. Se cíimi den de rólinn cean mór mílte heile tachthaig siúd a ríis. Agus fiachar an hir de reinse son a sin builteisteach John Canog agus líon Blanchfield de déir a chamána chur lei sin agus fioch bhí se an a racas an hir ach ní sead compórdaach go dtí sa lína lán chúil chláisteil scoile Chorcaí. Níl ar churbe agus déag sé 6 you know, 6 trína céile an sin ar bhís a géine cad a bhí si dá dhéanamh. Se agus nuair a féad leat an stíl imirthe bhasca mar sin, choiríonn se go mór leat. Caid chláisteil scoile Chorcaí rud éigeantí dhéanamh sa chléasa. Mar go díosa tá imirtar fadaige IT Charlach agus an puc sleas san isise go Richie Leahy. Scíla sé leis Jerry Kelly tacht teasna chunaí sinna thógant. Se bíon ortha gachaile buntáiste bhaintáis na peiste corcra mar d'irtha agus is dócha gohfuil an peiste sin ag cearlach faoi láthair ach, you know, ní bheithchas a go amach an sin beidir go bhaid Corcaí rud éigean. Se tucha sé den neiste chléthe ní léon dát faoi sin champíní an nóisiad leis an caiidán imirthe atá acu a maithaid a barcan son trónón in agus seachún is siad agus siad a dul ar a freithúnsaí. Se le bigé Niall O'Leary a sin bhfuilte gaithe is chof fada an son le Paddy Cadell. Siar inis go David Griffin a chiad a dul siar agus siachar sin lína de gheandathe ó Charlach os a chóir amach agus a dhéanamh ána dheachar san do hosathe chláiste ollscoile Chorcaí ten Niall O'Leary siar leis inis. Agus fiachar sin agus tagann sé sin ar fada rís ón brú agus fiachar sin an céúra á dhéanamh go tuigann sé cécho tácht sampí imimesan. Tá sé an tábhachtach dóibh agus tá an rát ebre a rís agus an deongaháil a just dochreidse agus má échan tú ar níl tú ná é eáil an sin ach tá nílach burt fág a taobhstig den taobh cearlach den park. Ní raibh burt ann so bhí gach den eile taobh hir den líród. Se gar amach an spás a son
Dá hasathe chláiste ollscoile Chorcaí mar agus cnéim ná dhéanarís mar ard chaidán de imireoir ar a barcach seo in de rólan agus héidir go mar sé chuoine bhí seo chola Harris a trasnánaí builte go maithaige bhfuil sí sin seolta níl hí an feidige ach ábhín ar fóríl agus dócha ní bhacha an lochta go máthgann sé fé sin mar tá sé ábaltaí Tá sé ábalta, agus níl éon gcuid chuirteach ar aon rud just bhí sé ar fóréil le beidir, las leat nó mar sin. David Griffin is bhfuil clitar teasan na parca chu fada le Niall O'Leary. Paddy Cadell sin seoltaisteach aige. Tiiste go Jonah Cardó ag céhas an hir ach Sean Downey. Bhaint amach is acu. Agus Richie Leahy tacht siar go mion minic an sun sa chiad le tacht a gáred. A bhfuilte sun get Richie. Cha fachtain is aige David Lowry. Lowny ball an slitter suas ach fiachar seo rís IT chearlach agus an ráta ibrin sun atácha agus rís pascarid ach a módíach a stachan sa. Gus bé Blanchfield áislig a sun agus Niall O'Leary agus contúirt buint lei sin ach bhí Niall ábalta tacht siar agus an clitter a glan amach an sun go Robert Downey. Ach a rís ní brahan se gumsa go bhfuil sead compórdach a sun hir. Chláiste ollscoile Chorcaí ach nuair an clitar ar an bléamhsan de barc i gceist Shane Kingston ní bheith sé chuirteach ná amachara. Túir timpeall ar Shane agus Ilan Gade is son agus maithe sí sin seolta thar sa trasnán. Tá pointe an scoth ag cégan. Se agus léiríonn Shane Kingston an sin an smacht an céad scotá tá si just dochreid se leis an gomáin agus gan mór an spáis chun sé thar an trasnán le túir timpeall ar. Se agus is socha. Snéan chúis go bhfuil IT cearlach a chéúra an bhát agus stoppin siad tuthe chláiste ollscoil Chorcaí mar tuigann siad go bhfuil siad chomh géir agus go bhfuil siad ábalta scóranna náfuil imireoirí eile a aimimsú ach seo chun inis IT cearlach. Agus an módíireach á gúsáide cosún inis agus cadí anna siad leis clitar abáta me siaran sa go Kelly fós a tmáint leis chun cíach a cailtan sanna go Kelly gan uair chinúnach agus inis deisige chláiste ollscoile Chorcaí dul ar an frethúnsaí. Agus imireoirí hir inis go IT chearlach Shane Conway inis á thocrú féin a túirt fence breach agus í sin seolta thar sige trasnána go bhar ón leach sná agus tá chláiste ollscoile Chorcaí i teachta eiste chluthe. Sinné agus Shane, main sé an spás sin chuir sé thar an trasna gachalúir. Se. Agus sin rud leis a cummórta sa sé nútáil ar fad imireoirí nó Shane Conway ní chiimiid iad minic go mar ní chiimiid céiríar na scáileáin nach deisiúntachtá le héadí san. Se agus tá go híntaach eáil mar dúir tú ní bheith séarnas ar scáileán seachas na cluichí seo in áíire. Se agus bhí se na chéúra híd leach sná nuair a bhhaig chláiste ollscoile Chorcaí an choran an ana se dálaigh tróna. Lór obair le déanamh go agus feargramar díreach a caiintear Shane Conway. Luas splódrach a gceist siar san go mar ceocha blocáilta síos san. A cha fachta ga marcar darí iirecht a fiachar an obair chaigh marcaí anamh chun spás a chrothú san gur deiscórála de Conor Boylan agus Conor Boylan chalís déanta siúd níl chosantóirí IT chearlach sásta leis a cinine san. Níl bhí sé siimplí golóach pucséir a bhí ann a cafarrá bhfuil siad níos aní nó dégin tá chucaigh níos aní tá feinas a buintló inis agus tá Shane Conway níos lárnaí sa cluthe ceapan tá sé fáil níos mó seileh. Tá ach fós héin caithe siad obair díomhrí anamh do gach scóir. Cíimiid is áis Shane Conway a chuig teasla chun í seo thógant. Ceann ó nimir ceann ó pucséir go dtí sa fachtaige Shane. Ceann de imireoirí chláiste ollscoile Chorcaí Conor Boylan is san na sólam agus caiise na hialacha háge cheangailt. Tá sé tugad faoi dara going an seo go bhfuil si ag imirt duine sa bhreis taobh hir. So tá an stíl sin ara timpeall agus gur hinse sin níos mó spáis. Cíimiid is san Jason Clear gur tú carrasca siúd. Bís ráilta ná bheith Jason na fágad na parcaí na amach más éad leis leanúnta raig lena sé raig. Beidir buile fachta sa chun cína san aige. Agus sin fiochan der sin inis Shane Conway sé pucséir a thógannta san agus é sin seolta thar se trasnán agus inis nílach tífuinte in na fórne. Sin é agus tá cearlach ciúan le 5 nóméid ná fiú le 8 nóméid inis agus tá curcaigh tá chun cín. Seas cíimiid is san agus
skill fichen se cho sin plí ho sé nach níl se sin sin plí ach fer leis ná tá sé sin plí go siút tí fointe in na fórna is sin na tanna le hama agus an flog bedísa bun tanmh as a chluthe agus íar scórálan san na gaití chearlach í sin seolta isteach ach chun sí sin seolta thar se trasná an Ilingéir a son ach í sin seolta fóríl. Se agus tá na róna seis astra timppel hí brú an sin agus beidir go meisi níos fear an líir a chur den taobhile den park nuairtá an spás ann. Tuach gaiad de san go David Griffin gan éana nechar timppla fi chu an brú áchar David a son. Sí sin beolta siarnis go Paddy O'Loughlin brú áchar fedí a son a déir a réitóir ach déir a réitóir go raibh numach do brú áchar fedí mar sin puc sé amachcha bheith ann. Se agus begur cehalach bheith níos cuaramí leis na gramú mar tá si tuéis cúpla cín siimplí a chéile inis. Se cé go bhfuil siad ciúnathe ábhadín be siad fósásta leis an slí go bhfuil an chluithe tiite amachóibh. Tá dollaríis agus siocha san an nimróid bheise an son hir Richie Leahy carú go mór lena chosantóirí agus siochar sin pas glóte seoltas was na Parkinson go Leahy a seo builte siarnis go Kelly agus Kelly a fósa dollar an únsaí agus tá fersa cuine bhar báide a cadé mar thuáiln son gan lán cholí Robert Downey I miróróg chorcaí agus me sé sin béidir go me sé sin fiortáchtach agus sin na teachta Joe dead an chluthe David Lowney a buile an clitar chasan an son cha bloáilta sí san son agus sárimart ó Liam Blanchfield níl feice techt agus séráideach go cháiste olscoil a chorcaí go dísas a chluthe. Cíimiad a fysicúlacht agus an ráit ibre haga IT chearlach. Beidir náfuil cuman nó maithas ar a good imar le denómat nó mar sin an nuas ach fós ní sead a túr tuas. Cha sin builte isteach san. Agus iad a déir Chris Nolan a ghaimsú ach ní ráidir ábalta Chris a ghaimsú agus amach leis tagan Cillian O'Dwyer. Niall O'Leary inis. Agus a módíach á úsáide gan Niall agus leis an lína lán tá sach san cnám a bhecha ríis sár chosint an son go IT chearlach agus Padge Delaney. Agus seo chúniad inis agus hiachar sin iad a taú agus a carú lena chéile agus a ducaigh scóra son ní thucaigh ach ríis an ráta ibre ó IT chearlach go díal ar fad tróna. Se agus sin an rud a haníon go mór le Richie Leahy an sin é a thógáil tá sé gréthir an na chuúlann ach mí ar an uair sin. Niall O'Leary ríis tá na báta agus a módíach úsáte ge cho fada le Shane Kingstonach an clitar caiiltan sanna ge Shane bhil se fachta géir a daríarach tá sá obair a son ó Shane agus hiachar sin a gur scéil túair deist an bharsan agus go sin na scórna. Se ní féidir sean a thuirtó mar chuir sé th an trasnána agus stocha go raibh mí an sin ar Shane rec gur chail sé an líróach nó Harlíonn sé le Shane timppel nílach le tura óhánar. Sin builte suas a réiseach Pafri cheartúir a chosantóirí chláiste olscoil a chorcaí a fása seach sa chluthe gimmar a bhd níos a bhar David Griffin á móla san amach agus canasíocht á ráid i chuid a gluhansa. Is gan éon scór fachta go IT chearlach á Chave Shanna dain ó go bhfuidir scór dearnach Shane Conway san na díraigh an clitar a gádacha a seachún IT chearlach a teachtamach leis ru Calíise son Shane Conway lena ghólainn agus hí de son os ar góir amach ní lucht banistíocht a chláiste olscoil a chorcaí sásta lei sin. Yeah, agus brahan sé ar an réiteoir stoilm beidir go dúir réiteoir eile an puc sé na gcuine de bhar na coscéimena son ní bhechas go tá James Owens ará ghfuil an puc amach tilte. Se agus is sólingur bh carta gin réiteoir abáta san bhíidir stracan son do Fergal Hayes agus é déarach teachtamach leis is glitar son gan Calíise nó gáid. Beidir gur sé díanach a séad na fedóig agus solingur sé gimmart rialah antáiste agus seachún inis Enda Roland bhí siúrálta do bhfuil sé seo cuoine bhar faointe mar náfuil scór fachta go IT chearlach le tamil cé go béad sanna háchan cín agus é sin builte go Roland tá an feidige ach níl sí sin prín a ríis íireacht eile methir fóraí agus sin solim an siú íireacht tá chuir fóraí néag chéile an sanna IT chearlach. Se agus beidir an uair sin gur bhar é a chur síos ar Blanchfield nó duine mar sin mar tá sé nán é a bhre. Se chun a bheith túirt fan na scóir na son mar thugach sé tuc mí ná dúirí churthir sé trasnáin níl marrán ná fuil sé ábaltéid ach smód a hansa socha go raibh sé ar fóraí is tú cho fada san amach ón máide
Se chun IT chearlach scóra tátáiltha san beidir riimiis le hama. Cíimiad sellh cailtecha. Se agus fuór an timor sin ó cearlach sunk sa clíomh tóca agus an puc séir feite ige. Ach chuna bheith macánta le ní raibh reagra ag corcaigh ar chearlach den 190 ach an istá láhanúachtar go thomláin ag corcaigh in áíire. Se agus is socha léiríonn se sin na himiróí ha mothir a barca chu go ginn sead cadthadala mí cheart agus an taí athá. Cíimiad son an choran a thug siad leo a bhaile a bhana sé híos a gláiste olscoil chorcaí nó dúir se cuat ar IT chearlacht an giadúir. Is cad é mar scéal a bhechan son dámúthach IT chearlacha agus seans go díocha mar go bhfuil sé sun chun cín sin na tanna le le hama ach cíimiad is sohanis. Narrator James Owen a dulchan cainte na count the imiróí chláiste olscoil chorcaí. Agus reitheisteacha son agus nadidir cé go dtíadach go bheith se chun dulchan cainte le. Penta miróí a sé tíar go dul bhlacha son. Paddy Cadell Paddy Cadell son. Duine de imiróí há gimmart sa líne le chúil gandát Paddy O'Loughlin cárta buí nach de siúd fós agus cíimií de sohanis agus cárta buí an son ar Paddy Cadell mar sin Burton líne le chúil agus cártaí buí nach de caiise son Berta bheith annach chóirmach. Se agus tá Paddy ag gimmart le Tibredáin am lína tá cúpla rithe amach feite go dtí seo sa sreithalaíonn agus tá déanamh go híntaach go héas an sin. Se an lá bíon bhach traumar na himiróí an tamsa den bblion go leor chluí an nimmartecha. Sémas céí is take amachchaní sin na hógant agus an scórsa tastáilt ó IT chearlach cuman na maithasa ar sin. Bhí tamil fad an ó fuidir scór ach sin anna scór ó sémas céí. Se agus bhí sé tastáil go géirú mar tá siú imime heile fada gan éon scór agus soróig sé sin sios cearlach a ríis mar dúir mar tá an láh an nóachtar ag ag an nóid. Se socha an darid séh se dungiad le sin builteisteachchan is son chofada le mar ceo builteachcha son ag mar chofada le Conor Boylan inis a dal chun cí agus é fós a dal chun cí nach sár chosanta son ba ge Padge Delaney tachtchasna Shell fachtar náisiige agus í sin builta suas na parkin is go dit sí sáistig a lapa le Blanchí le déirga chaimsú agus bhfuil deise son ar bháide beagnach deise úntacha son aige IT chearlach agus ag Cathal Dunbar mar a bhí mar rá chosantóirí le chláiste olscoil chorcaí a de fás agus an léamhacha ag gluthe bhadní sa bhar agus sunta drama son fachta ige Shane Conway. Well níarna an gramú sin mór an cíald IT cearlach mar bhí túra ann agus níorhah Shane Conway bháin ann so is tócha go bhfuil carta buí teacht do Jerry Kelly inis. Se agus denach bhnéon tí cháirta buí há nachta go díosas chluthe. Níon sais chun chléí chun na cheartta úirtómh an imiróí scoite chun na cumáinní gimmart. Ní mór an immart chailíiseach a feice an godísa. Be Paddy O'Loughlin a chu chunaí seo thógant, puinte godísa fachta ag Paddy an chiad scór den dránóna. Sa déarag an bearna son a laidú de chláiste olscoil chorcaí agus í sin buailte áda ag Paddy ní dólan go raibh sí sin fada róhant agus ní bheith sí crí nach fós sellh so. Agus Shane Kingston agus mar ceodí ar í gáilte leis sunta do chláiste olscoil chorcaíach sin timróir lár parca Luke Scanlon a hagan amach leis agus íochar sin módíireach á gúsáidecha. Robert Downey fan na bhain son. Níl sí smachta an son ag Robert Downey. Rory Higgins a bhí déarag sellh bhí chimad ar sunda IT chearlach a fachta nasin is ag corcaí agus gan Niall O'Leary. Sin buailte suas na parc an son ag Niall. Cho fada le mar ceo puinte go díosa fachta ag Mark a buile an clitar chasan na parce. Agus a déarag Dara Fitzgibbon a raimsú fear go bhfuil anna chiún go díosa sa chluiche do chláiste olscoil chorcaí níl sé feice agan. Bhí chasáis chláiste olscoil chorcaí agus heisiú stracha chun na talún na son Shane Conway níl sé pucsásta lei sin agus ní dólann go do go chéad pach séirga ní hiigem chun na snáidinach. A caafar fiachtar sin nach cad é mar chosint an son ag Paddy O'Loughlin agus calísteanta ar fedí ar deire son. Bhrána me sin i gciscin dó Shane Conway an son bheasa sé an gostracha chun na talúna. Cíimiad a sohanis Shane a dul chun cín raibh sellh caiilte beidir ná raibh sé gceiste go imiróir IT chearlach tacht teasnaid. Snéan léamh a bhí gan réitóir mar sin snéan léamh a bheith go gine is dócha ife.
Seo fearrtha gimmert anna bhar fad Richie Leahy tachtí ar cabhrú lena cosantóirí an tráthnúna ar fad. Agus a chalís Gaelton son agus ha fachtan son I gceith Richie Leahy. Se agus fecinn tú cé có omí agus physiciúlas atá sé agus sin ceann an na tréthe is mó bhainean leis an chun bhí gibún an physiciúlacht an an amátá sé is lá an gírig atá ina gceist. Fiú go bhfuil an drumclá go héntacht tá sé fuair agus tá sé an isiciúil. Tá ní léon dát faoi sin agus ní hé go ráit skill agus catú na hain na tréthe ar fad a bheit agat. Agus bhfuil na tréthe scórálaige enda Roland níl go dísa sa chluiche bhfuil sí sin buailte níos a bhar aige agus sin anna faointe agus pointe don sco ag enda Roland. Agus sin insta iontacht a ceatharlach agus bhí sé 8 slát amach an sin nach raibh. Bhí sograibh tííireachta ag riimiis san a chu dedií hir hail an scór san fachtacha agus cécho cinúnach a bheith an gá dá scór dearnach san de IT chearlach. Wat chéh se anadan san chiad le gan an scór ach be se san drasásan nach bhfuil 6 pointe go dtí sa fachtaige chláiste osscoile Chorcaí. Agus í sin builteisteach is a raibh sí sin isteach go dtí mádóir agus thug sé hurlí seansan son thug se tamil an lana san suas agus a builte is cho fada le Robert Downey an Chorcaíoch a bula machchan san go Mark Coleman. Mark leis ní sé siúlcho bheith cáilach trónón inmh. So bhaá súl macht sun go Conor go Panner Boylan a tútfensbruch ach lagíirecht bhaid siúd is raisi sin fóríl. Se agus bhí beidir níos mó ama ige ná mar cheap sé agus tá ceann an isigh tastal le Chorcaí gach le hama atá gceistin is. Se agus í sin builteach ige enda Roland agus closin si son an fadóg séan son ige James Owen agus beag IT chearlach breásása leis an spántas átucha chu son rábháide an sun sa chiad legus an scór an tá le hama dó chuige IT chearlach 6 pointe ige chláiste Hallscoile Chorcaí agus stócha ífe fiochan a scór san 6 pointe ó Ollscoile Chorcaí beag cosantóirí IT chearlach breásásta lei sin. Beag siad sásta ach ceapan go raibh duine breis sé gcónaí ann agus rinne sé sin é andachar agus bhí anbrúar chu i gcónaí ní bhfuair siad go leor sellibh in our éire ach cafarrág raibh an lábhanúachtar ag cearlacht an chud is mó den céad nóméid cuaig nóméid déag ach an sin thucaigh Chorcaigh síos agus bhí an cumar an scéal go méid si ag teachtar náisteach tá dul chun cín déanta a ríise cearlach an iste bheith sé ansí múl sa dar le ní le ceir faoint idir na fórna coolla bháin agus sinné sa dar le. Se go ddíireach ach na bodí san fachta sa chiad le i ggé IT chearlach ach gan dát be Paddy O'Loughlin a fuair an chiad scór san de chláiste Ollscoile Chorcaí a sin fachta sa chiad nóma aige ach an son chur IT chearlach leis an tús blódracha sa bhí se na cliberta san ach fuair sellibhan san agus siamas Casey Lena Vroiger deide anna bháide an son chun tús blódra churgadín glehan son is cíimi de son ní gaga an cumán a úsáid leis a dasóg agus í sin nadathe sa líontánaige. Se agus cynnig mar cúpla a foiointe den céad go ceannacha mar sin ó Chris Nolan agus ach an sin thosaigh Chorcaí ag teachtarrás agus ceann anías ó mar ceáin sin fearrtá an puinte thógáil éonúair a cad faoilín Blanchfield agus an gramú sin agus rinne sé an rud umláin ina éonar faoi bhrú ag burt Paddy O'Loughlin agus Robert Downey imróid den chéad go ach críicní sé agus sé feice riine réiteach bulaí ar clós na scoile in slí chuisteachcha san. Ach bhí Robert na pointí raimsú leis agus nuair bhín mar ceir a barca go bíon dain séir a gcónaí buint leis ach an sábháilte só enda Roland dífa. Bhí enda Roland go hintach an nuas ar an cúpla faointe fuair sé an sábháil sin. Agus sé can méid teachtasteach sa cluiche níos mó sa dara chuid den céad le. Ach an sin bhí ceanháinnig Seamus Casey agus an sin Kingston faoi bhrú ag túr nach ceathach céó tóiste satá sé chuir sin ceann sin th an trasna an lárfad. Se gamú an spás agus fearchéirí an san sin canú mar bhí se ráífa tháina sé 6 chluithe bhd níos a bhógus bhí tún chur mór a géir. Se agus a rís an stíl ionach sin ó sé Kingston céco snasta snéta satá sé ach an sin tháinig cearlach aráisisteach agus bhín ceann sin ag teáil go mórú mar bhí cúplacín caiilteá rih sin agus an sin ceanmór mílteach ó Enda Roland ag churíoch ceapam leis an le agus ag chu cearlach aráisi mion dearfach.
Se gandát agus nu bheith míidir fiochan ar pointí nó nólaigh se chuún be míidir fiochan ar an count an óir an Roland ach tugad míad na brise beag agus be míad thnáis go garid leis an dara le. It's on the road, you said. They will die.
Se agus fáilte over leis scandáut be golóir action na siúla gan an nánach seachúnar TG Cahar na chluhí bheith an gandíh ná an galibhas Tiberdáran Loch Garman agus na cuit cadé mar chluh bheith son agus cúntaán chlár agus iad son áíochant le lís agus sé son fad a siúl ar an nánach beag sa beo chuide go beor TG Cahar chuide go íorbeog an dát. Gandát mar a hasan rudaí an so a ge le hama siad IT chearlach a hachan cín an dábháid de lua an sun sa chéad le go son dó cúigar chlár a scóra go son 6 pointe ag chláiste na holscoil a chorcaí hána idir san an leisna chluthe sa dara le agus sinna súil go mór an so leis an dara le me héin an so agus ife agus soch ife má hán tú stigin is seomra festis le IT chearlach a siad chead a fointe chun cín fuoridir an dábháid a táchtach cad a bheith DJ rálo. But bei sé más sibh an céad le bhí rát ebre den céad go chu heispáin siad crí agus anam agus dung a bháilteach agus spirit agus beag sé rá leúnt le sin ach cai siad níos mó scórna chur an gláir má siad chuné a bhchant thosigh siad le luas lasrach fuair siad an dáchúil sin fuair si cúpla faoint an sin agus bhí an cumar an scéal go meid si ag grithháile leis an gluthe ach thucaigh chucaigh sias so beag siad ag géirí beidir an tús céanna áil thuirm beg DJ Corbéime cool. Sin é an tréis mó bhuiine le DJ hé mar imróir agus nuas a sin mar bhanisteir agus is cuite so legan siad bémar na rudí sin so beag sé rála sucr sios bí ag ebrú mar táisih ach cúpla scóir eile chur an gláir. Agus is socha rud bháin ná dhéirmís méall DJ ná an cosint athge IT chearlach nótáil fad. Dar Fitzgibbon is san de chláisteáil scoile chorcaí candas amán is leir sa tíd. Anna hiún ar fad lína lán chúla gimmart lútáil ar fad ach rití leí tatíar carú go mór le leis. Se agus tá anna chud anam nach inahananta ar an bhrin sin Dar Fitzgibbon sin Conway Robbie ó Flynn in mór an feice going fiú sin Kingston fiú go bhór sé cúpla cín tá i bhd níos mó ann. So gafar a go bhfuil anbhrú á chorthú ag IT cearlach agus a ríis an rát Irish sin na thuúáil na blachana na rudí mar sin ag tucht tríd an amáíocht agus tá déanamh go híntaach lo an tain rud ná nuair aon corcaí spás is féidir lo an de máiste dhéanamh so brahan séir sin star le. Se be anna hocht chuir an spásan i ghear machara agus is socha leis féchant ar chúlathe chláiste alscoile chorcaí carta buí nachta de Paddy Lachlan agus Paddy Cadell be caiise sanna bheith anna chóramach sa dar le. Anna chóramach agus tá an cluthe an tapig fiú an aimse a bblion tá sé an tapig drumtla ítach ach beag si caiisiad bheith an chóramach mar is imróí antáhachtach iad siúd dúrcorcaigh sa dar le. Tuchanómat idir sin agus dean chluhansa me sin na híos darúil de IT chearlach gandát níl an chréibhsa riamh buite hanacha agus má bheálo chun vicabún a thuirló sísan son go carlach trónó na nuh ach gandát. Is tócha an furinna sáir nó an chláiste sáíomh a bhí an ná chláiste olscoile chorcaí an chréibhsa buitecha nébátas techa iad loreg de cred idir a dahad an sa trónóna gandát bhádar an bblion se chatte an son híos bhí an chlésan ar siúl híos a bórtláige bhádar chláiste bhuiig an smálagus ná bhrálo an dara chréibh as sa chéile a ghaimsú ach há go leor obair le déanamh an son a Lord Parke le hédí Mark Coleman agus Niall O'Leary agus cíimiid a scóra san dócúg le 6 pointe body bhain chluí agus mar dúirtí sin an go le DJ na body aimimsú ach tús chonis leis agus siad IT chearlach a fuair sellibh a clitar about san. I sin builte suas na park agus iad a gúsáid is bás san. Cíimiid is sáis agus sellibh cosán na níis. Session builte agus í builte Harris trasná na bhfuil agus sin scóir an Scotland son. Stephen Bergen ceapam. Se Stephen Bergen déanta go maithe son agus Stephen agus díireach mar a thosnéidir sa chiad le túsplódach déanta go sa dar le. Se agus fuór Stephen Bergen an cúil sin sa cléthe le ceannis so onad den céad sco a bheith istígar an barc. Se Stephen Bergen takeistechas san camíidir chin tú cé tócamach díh. Chaití chearlach inis. Sné an túsa socha bhí tastáilt ó DJ nach do carta buí ar a bhars agus fiachar sinna gur skillúntaach is mór trú an ara seálta sin I heor a thir se trasnánach Niall O'Leary san hiaris Niall taachtamach leis a clitar. Sin builteach agus in is seachún chláiste olscoile chorcaí Darren Fitzgibbon agus sin builteige Darren ní nu go mar annachchuid do Darren sa chéad le cha garad leis an éireachta agus cadé mar gháil an son gan lán choulaí Robert Downey.
gimmert galore clahí the Chorcaig Strahallians the bliana sa a sin builteach go Shane Conway's Bertha Chosantóí IT Charlotte Timpler Diantag Mahanson again Jason Clearer agus Jason builin clitter suas na parke fe callcha sungur Bertha Chosantóir Timpler Shane Conway spéidir léite ge DJ de sun mar dí tunchar mór aige an sun sa darla Kimi de sun agus a réiteóir rá go Calís Denton sun níl Dara Fitzgibbon sás de leis sin achas sé léir goil Dara tu amach na parcan sa ge chláiste ollscoile Chorcaí sa Dara le ná bheith sig sa lína lántas ach. Se agus fear mór skillver láidir nóig atá ann agus is féidir beidir níos mósáide buinteas agus níos mó teannach chu mar bhí sé ciúin sa chéad le so sto go sin a rudtá sí smíanamh. Sean spás a roscail sunra ach Calís géaltige be sé samúl ducaig in de rol in de machchaní seo a thugant cúpla íocht chur ar fóríla ge sa chéad lech é mar foiointe bhórse he Jo deide an chéad le bísúráilta gíisih an scóir san gomíon minic tróna an de miróí IT Carlach Sheenton. Well, feicimid gohfuil Stephen Bergen ar an barcs a ceapan gur tháinig sé isteach sa chéad le an nuas ar sin tá Rory Higgins agus ag féchans ar Rory bhí sé le luch garman a bhíonn se caite agus tá céad smacht den céad go ag an bhar sin maitha sé ann an lírád aáil timpeall an cúil bhíonn sé antóiste an sin so agsúla rudí mór uig. Seas cína sunás a ggur amach ní chin se bhar scálána chu Neil Montgomery tuceach an parca an sun ihre fethe seacht de chláiste ollscoile Chorcaí Ca mé chinúnis cé tóga chumach Fairfort láige take isteach péiscéile. Se agus dimmer Neil Montgomery go hiach de Port Larraig an lá sin i gcuine Kirky agus bhí sé lánach sa chuúla fuair an lá sin so agus bhí sé go másach le ceannis sin ceannar fóíil Enda Roland. Se a sin na meir fóíil rís ó Enda Roland. Fá beidir a súltéiste den níochtach iscin sa chéad le níoch sé é sin ach se chun IT Charlach rís agus sé tunna dul an únsaí. Sin sunna fuór an chéad scór an Dara le scanlan na sunna builean slitar chun cín agus í sin builteisteach an sunna chofada le Chris Nolan fuair sé pointe sa chéad leis pointe fachta gas sa Dara le agus fioch goil an bearna san méad amach go sé faointe tú san Dara le Aoife. Se agus rinne Richie Leahy annach chud den aber sin timpeall park ag fáil sellh agus cumad siad féinach agus cumad siad an sellh go dtí go raibh Chris Nolan san áit ceart. Chunan is Richard Downey sa sin take amach sa lína le chola san Montgomery is an tunna daí agus há spás aige seo há luas aige seo an bhfuil cuma scórála aige agus cad é mar scór an san Péidir go bíon scóras a chunachmar sa chluthe an tunna daí Montgomery an san ó Fort Larraig ní le scór an scó. Se bhfuil bhí sé an bhála Port Larraig cúpla seach na hinna gcuine Kirkig agus sil cluthe le ceannis fuair sé gá faointe sa cluthe le ceannis ceap agus níor sé an barcach le cúig nóméid déag so gan doubt imór den céad go. Se agus is dóchan nuair is féidir leat fir runnad mar sin a thuirtaisteach an parc in léiríonse an neartta go sa fanéil ar fad. Bhí char sin agus cad é mar gháilinn san go chláisteil scoile Chorcaí. An gur raibh deiscórála take IT Charlach a bhí sin an ráth ébre bhá sanmh. Ní bháin go gcuid duine bháin siach bhí túra sanna takeú agus Luke Scanlon a taachtamach leis a clitar abáutasa. Agus ábhíonn fáir leis a gluitheannis Cillian O'Dwyer á bhfuil amach go Mark Coleman. Me sin na lech a rís tróna de chláiste ollscoile Chorcaí. Me sin builteisteach is chomhfada le Shane Kingston, Bertimpler Shane agus iad a chur a óhan brúar Shane ná raibh sé alta smachtach mead ar is clitar san agus é sinna mé thar sa taobh líne pug sleasa bheith an IT Charlach. Se agus an rud a thugam faoi deire chunal ná go bhfuil an líráid ar an slitteach dul thuas híos an parc tá sé just dochreid an luas atá gceist. Fiú go bhfuil míid i mí fearra tá an cumar an scéal go bhfuil sé ina 6 cosúla lá an teirigh in áire. Se agus ard creidúntas na himiróí mar nuair chuoín tú ar bhíidir mo gimmar déas an caite. Camdas an lenta bhesa a bhí goin le tamil fada sa tír ó bhaimsere agus go bhfuil sé dámtan spáanta chur arsúla sa rís tróna. Creid sé. Cimí desáinis IT Charlach an naidóg le an gréibh bhachtan an giadúar an sa tróna. Enna chlibarta son ag fiach goil tí sin fachta ge Kelly túnchar bhuair ge Kelly ar a giad le. Sa díar go dul chun cína son ach bhí Calís déanta riala buntáiste seo fear a bhí nútála ar fad a gléthe canis na glob.
Yeah, bhí sé dochreid ar fad agus muna bhór TJ léach na himmarthe bhí Jerry Kelly mar léach na himmarthe agus fecinn tú an neart bhí aige an sin ach fuair sé an puc sé as an rial an bhaintáisteach. Se ní leon dátánach bhfuil neart aige Jerry Kelly agus breábalta úsáid Cumas scórála gan bharsa, Seamus Casey gan dáta siúd lena bhróig sa chiad le fuair an chiadháid a IT chearlach. Agus bhafa súil go me se ábaltaí seo I heola thar se trasnáin. Sin buailte ísio le agus gan éon stróneach ar an bratbán orda hen san istig agus an bearna a rís méad a amach sé faointe. sé faointe agus tuis go hinnta fécant ar imirí ar nós Seamus Casey mar dúirtú hena féin tugann sé ó Bearna na Haile club beag itá an Albert ag dul ar raig I Loch Garman agus anis tá sé an stáiste mór anú tá go hinnta éis sin eiscint. Agus is socha ní méallar na chlástíí ar fad an trónónaachtas na club na beag san na daine a réáil siad iad agus iadóg be siad sun breá mórtasach. Se chuúna is IT chearlach wa sí sin isteach hí dain sé ránach má se híidir ábalta go. Agus é sin buailte agus cad é mar gháilinn sun I gceith Kelly agus há sé an nuas bulldozer beagas sun na lár na parke anna dhechar an slitar a gáilthaig. Úsáidinn se an frám mór san natá aige. Tá chláisteáil scoil chorcaí breábaltair. Coleman in is túr timppla sin agus íocha brú a ríise a chur sné rudis na cosantóirí garlach ní héon se duine ar gine ach bín bertnú túr a gcónaí dal timppla na tosathe. Sinné go ddíireach agus tócha gurbééis sin an stratéise táá nó má écann tú thuas in na park annach chud den amní le burt nó beidir trúr taobh siúg den lína da had a cuaig so tá sé de géirí na curpa chuirtaobh hir den líróid agus an chosanta agus sais rith leis suas na park an níos sin. Se David Griffin is son. Brian Iscolt to Geshud. Sorry, babe, Paddy O'Loughlin. Chasnach ní seo hógant. Agus Gaman Skill sé Shane Conway a hán. Círíoch Conway leis an níocht agus bfuil sí sin seolta Harris an trasnáin. Skillúnta cho Shane Conway agus mórach bach chláiseáil go le chorcaí go mór leistíir sa chluthe. Se ceann táhachtach agus bé mín sé ché go táhacht agus atá an duine thógan na pucan na sir go bhfuil tú an brathir. Agus seachún inis IT chearlach, Padge Delaney. Bóla san go Richie Leahy. G Leahy, will taobh an gitóig á bóla sun isteach. Ach sin sáris agus sun again Niall O'Leary. Agus é sin beidir mé sé mar chosantóir breis an sun hosna séach a lár na parke. Tá chláiste na hoscoil a chorcaí. Tá sin buailte isteach an sun. I Joe Shane Kingston a ríis berta chosantóirí IT chearlach timppla Shane. Dara Fitzgibbon a tachtasteach a gáir agus í seo fachtaige Dara níl scór fachtaige sa chléthe go dísa ach bhíocha inis go bhfuil ón mar Dara Fitzgibbon bhí mar ágrah sé ciún sa chéad le ach beg ar gara túnchar níos mó bheith ar gluthe más ní maithe bhachtant. Beg, bín tú ag brathir daoine mar sin daoine atá na taithí acu agus má has sé an dullar an úsí mar sin joig sé puc sé ar nó puint a gacha le uair so ba cheartú a bheith ag smuoinehar sin den cuid eile den cluthe. Se sin buailte fad an sanna ggé Roland about the sun. Léite go maithan sanna ggé Robert Downey Mach go Niall O'Leary. A cailtan sanna ggé Niall. Shane Kingston a teachta gáir. Agus í seo inis me chasna go Padge Delaney. Padge amóla siar. Se chun inis Richie Leahy dul chun cín réal an bud na táiste gimmar ta sanna ggé Ray Toad. Agus í sin buailte agus bhfuil sí buailte Harris a trasnáin. Cad a déir na mór cool? Is cum a faoi mar tá James Owens ag tarint a sé de bhar rial an bhaintáiste. Se cíimi de sun. Dénach chalís ar ní leondáid faoi sun. Ní bheith géon dáhna chu ráití chearlach an so be sé le déar go táma bheilt. Mar níl feicean is atar a héin agus an buach feithneomat. Agus scóran na mar se chó táchtach dómh trónóna. Agus tócha. Mar deirtar gcónaí bodí a bhuahan chluí. Agus beidir go minic éidir goach trónón inmh. Mar bhí mar rá sin clús cála bhí ar DJ Carey ná na bodí san na gaimsú ach má se an tá spántas á tucha os na cosantóirí watha agus é sin seolta Harris a trasnáin. Níl si teachtar scóran a cóhéasca sa dara leat is mar bhí sa chéad leat so beag na scóran sin ó pucan na séra antábhacht tafamach an seo. Seamus Casey na daríireacht don dara le
Cimí de san brúhat churga IT chearlach timppel na parke fad. Sin builtinis go Robert Downey. Módíach agúsádig a Robert agus hí sin builte seach sa spás aige. Scór na tastáilte chlástal scoil chorcaí agus sin builte pas glóte ó Robert Downey chasan na parke agus gan éon darú denta leis an níochttan son agus nadidir an éib Robbie ó Flynn fuair a puinte san. Tá sé gorta inis, tá sé híos ceapan go bhór Shane Kingston é. An cartar fada go san ífe. Cítú son ní féidir réon spás a thuirta sé na ífe mar geo se na scórna. Yeah, tá sé dochreite agus is even lom sais an luasca tá ar an gomáin tá sé connéata agus cosnásta ach tá sé feice gwingúil Robert Downey tagtha amach go dtí beag nach Glár Park an ón lína lethúil ar a leiad agus tá eiteannach ar antábhachtach do Corcaí amach an sin ó thaobh seileibh agus ó thaobh just ceanarach san áit sin san cuidan sin den farc. Se agus ardbhla áilte go Robert ó luchtaíocht do Corcaí. Sin stíle mána hageach an a háchtach san go bhfuil Shane Kingston aidir an áidir ríis téisle don buinte don sco a raimsú. Agus an cumir go meise ábalta leanúnt a raig. Tá goach Gary Token san aige Enda Rowland agus brála me slí go bhfuil se sin ábalta a bhasca suas. Seachún inis agus hard fesan san agus seachún. Inis Padge Delaney trá leis bhfuil discórálach ar haon take teasna idir son. Take teasna ar Fadge a cha fósa son aige IT chearlach. Dú mac bhfuil is slitar san teach níl si tead a bhar Coleman. Marcan is sé taachtamach leis. Sí go merin se an chomáin na son sé stíl gadad aige. Cha sin builte chun cínarí sé gan tonman daí mai an Gomery fuair sé puinte don sco. Tamlín beag do téiste tacht a chan íarcht son na mehir fóríl. Nach ní raibh sé mór an ar fóréil ach cad faoin immert sin ó Paddy O'Loughlin dul suas na park a ní raibh sé nán brethir an líor a ríis agus chug sé ard feasa raige. Se agus cíimi de sáéis agus an fersa Jerry Kelly gimmert nó tála ar fad cho dechar a bharcáil há neartaige há scilige agus fiachar an céúran san há sé gimmert nó tála ar fad. Tá sé an cheandáin agus ceanar den céad scothé féachar sin an tríidir rinne sé agus an spur a heispáin sé agus déanaan sé sin maithas an éan ar fad, tucha si an teachtarach ó Jerry Kelly an sin agus spraici sé sin gachéine agus sinnatá testáil den de nóméid mar gan éon dat tá tuair sé gachéin duine amach an bar an sin. Se gan dát bheach leis gan dát na clé le canistíach immer go dé saharan sicate, mar bhí mar a caiint an scríbe bhí an lásan, ná do réine ach an tuisce hit ón spéid. Se chuúnis Seamus Casey rápach séirfachta go dísa so dar le. Agus an scóranna sa chótáchtach mar náfuil a chéir faointe fachta go chláisiil go Corcaí sálim sa dar le. A sin builteisteach an sunna go Casey ach chasan clitar go nóma dernach agus an íirecht san chuir fóríige. Déag sé go hínta chu dúsach just caiise amach beagáín agus seachúing Enda Rowland a ríis. Sin builte síos na parke. Agus fiachar sin agus sin nátan son ag Robert Downey buile do bhil tu go bhaige. Sí sa caiint chud do lochtaíocht a Corcaí tránó na néí do rálam, chu raibh sé seo ró iadrum ach fiachar a plias do bhfuil Robert Downey an báta san. Á neartta ige chaití chearlach. Sellibhar a clitar go son agus tit sí seo stig mé na carnóige agus bhfuil de chuir bhá déile. Chris Nolan inis agus é teá leis a gcónaí Chris sa túfrans brug agus an gcuisí sin thar se trasnáin an bratbáin áirithe agus sin scór cinúnach beidir. Cinúnach agus ó thaobh spirit agus trid agus obair agus neart agus iirecht sé sin an puinte den cléthe go dtí seo tá sé just dochreide ón taobhlín an seo os ar ggóir isteach an sin go dtí Chris agus an tríidir rinne sé puinte den céad sco. Se agus go dísa níl scuilte go IT chearlach le chláiste ollscoil Corcaí éonimmirtí anmh sa dar le sé an camhaid teachtamach inis go Glár Parke dearg sellibháilte ar a clitar agus chalís géalte an son ag cean de chusantóirí IT chearlach agus sé inis agus tá sa gon bhfuil chuig ná díag fáca ach tá scórna tá scáil de ollscoil chláiste Corcaí nó beag an creibh sa dul síos go carlacht an giadú riamh
Agus ná bhah sé sin na scéal san Shane Conway a túirt fens beag. Bhí sé pointála sa chiad le agus tá sé cho pointála cíanna sa dara le anna faointe ó Shane agus pointe anna háta ach dhiachar seo IT chearlach níl sé a túirt éon sean san éair do chláiste olscoil Chorcaí socrú sí sa chléasa. Puck amach tokens tappa go Enda Rowland. Ina Clibberton sa hinis ach Robert Downey fear mar a bhí forráhan seamach sa lína lechúlan san sa dara le siar go Niall O'Leary. Shane Conway inis bhfuil sé túirt fens beag ó nát sa Shane fuair sé puck séir cúpla nómató hen cadí anna sé leis an níoracht san agus a mór cúil ará leis a mór cúil eile orda go brath bán san cad é mar faointe. Dochreid ar fad ó Shane Conway de air beag bhí an buile sin chúise go dtí iarthar bhá clia bhí sé cóláidir agus cócrín maithan fearr agus ceanreacht an céis go hasfáint a ríisiim líana. Seagus bí sin an scór inis a thuaigh spreagad de chláiste olscoil Chorcaí teachta neiste chluthe céalach Shane Conway sanní ar thoise na héáide lá na bhuaide. Ibre dó dhéag ar a grámach ag mar lína lá chúla inis. Sin builta suas na parc inis. Gus díireach mar dhéanaidir sa chiad le iad fás isteach sa chluthe a bhad níos sa bhó sa dara le stocha don dara le Shane Kingston inis sellbh é siúd bhí sé le chuoine bhar túirt fenníocht scaoilann sé an pasmhaig ach bhíoch go bhfuil léite go maithan son i gcé IT chearlach ar sin. Luke Scannell na ceann mór míltach. Sin builte isteach a gcé Luke ach bhíoch céá san hir ach Shane Rick sin builte amach a gcé inis cho fada le Paddy Cadell Corta buíochta ar fedí sa chiad le. Agus inis bhfuil scór eile an sada chláiste olscoil Chorcaí ach é sin seolta ar fóraíil an son. De sé go dara Fitzgibbon puinte bhain sin eile scórála go dtíosa. Se agus tá Robert Downey in níise gimmert mar lán tasach, so is tócha gohfuil Chorcaí ar thór cúlanis. Tá ceannig testáil in áíire. Tá rud éigen chuníad a spreagach chun cín mar tá sé lebh go mas a dara le achas tócha go léiríonn sé sin an túnchar atá go IT chearlach agus speisialt an ráta ibre san na háca ach fiachar a bhharsa má saidúr bhaite mothir a barc san mar Coleman saidúr san a builte go marcanis cho fada le Conor Boylan ach fiachar éis túr timppla san ar chanar agus é sin builte suas na parcaí go Michael Harney. It's Shaka the Yanzi Denton son. He made a son, Buile Shear and son, agus Kane Leva Vegat son, Niall O'Leary and son, Chris Nolan are all. Gavulcha Bulle, Kelly Tachasna. He made a Sugdir Kadahorla, Niland out of Kalish and Niall O'Leary and son. Bhí sé tarn ar a Ganzi, bhí sé sin níor sin de testáach níor an dar bulig testáach an irid so bheith sé simúlanis. Stocha go méid carta buí gceist. James Owens agus is socha inis an gaith sé an slitar isteach nó an dúir sé an puck séir IT chearlach. Tá rá leis na himireoirí bailí libh óchail hamse chun dul chun cainte le Niall. Cíimi de sama bhfuil se le na cumána agus tá cumir Niall an cumir beidir go mar carta degan sam má bhfuil se leis a cumána agus bhíochar sin chaise dhéanamh má bnéon léamh a bhí níla mar ágrah sé gceiste Niall O'Leary ach má haine an léamh a bhí gan réitóir ag má bhfuil se le na cumána ní raibh darrá aige. Sin é an riala chun agus faríir don Niall ní raibh mór an ann, níor bhúil sé éile mór an leidireacht nó neart ach sin é an rial má bhúlann tú leis an líród, bhí sé chuna bheith driblód. Agus Caafar fiochan sin a rís agus is socha go méid an puck séir seach cíimi de sa bhí fáil déanta ar Niall agus bhfuil se hena sé ní dóin go léon dáta san sin imirt. Se agus an rud faoi James Owens tá an méid sin taithí aige, tá sé chuna bheith profisiúnta leis an rud sin agus faríir den Niall agus tá Corcaigh faoi bhrúanis. Se agus bha fáúla inis go do chaití chearlach seachta le de sé ar bháide an son ach déanta go maithe chu Cathal Dunbar gneó sé an slitar a darí ach níana se. Chalís déanta agus dáach an báide san fachta go. Is tóling goach rehan ráis le chláiste Chorcaí. Sin é ach gún Corcaí híos Cathal Dunbar go chiintach an bheta sin agus níl siad imime fós. Níl Paddy O'Loughlin inis ganach ceathar díag fáca ar a barca go chláiste olscoil Chorcaí, Niall O'Leary leis a carta darug. Sin bhfuilte amach agus céimiid bátá sé feice gan Richie Leahy teachta san hir a gáir ar a go an tóirí. Rálo túr chum an clitar scaoile sa suas na parc ach fear eile hagimart nótáil ar fad ná Shane Conway. Suas inis go dara Fitzgibbon
Níor Tuncaró bhór aige dara, Mark Coleman Farrell bhí ciún go matrón sin buailte Mark a cha díarag béidir Richard Downey a gaimsú le sin ha meach mar lántasach a chi sinna mehir fóraí legus atá sé sleanú ó chláisteáil scoil chorcaí. Richie Leahy a rís agus cad é mar chléáimar ge Richie. Díarag Jerry Kelly a gaimsú agus tá a fócaí lán son I ggé Jason agam na scéal ggé Paddy O'Loughlin I díarag smachtach maidir Jerry Kelly was bulldozer beag mar a bhí rán neart a ggé sciil ggé na heirad a ggan bharsa. Tá má neart agus mátá neart agus dung a bháilteach le Jerry tá sé mar an ggéin ag Paddy agus rinne si go hiintach an sin an sellh cumad. Cuiblin túnta idir a vertica agus an puck sé a thugann san inis ggé Paddy O'Loughlin tata níor an sa UCC agus bhfuil deise carváid I Kingston agus bhí sé cuioine bhar bháid in í léondáil faoi sin a chu sin seolta thar se trasnáin agus beidir ná bhfuil chláiste ollscoil chorcaí I gimar róbás a dar le nílach a barn á an barn san leid a go ráfuin sin agus ceapan gúil siad ag casá nach beagáín tá foiineh có tá siad ag rithar fud na háte tá siad únsaach so níl an cluthe seo hart ar churbe. Seas mion minic go darlín sem a bhín cehar diaag a go ar a bar go na mlín sead sun níos a bhharn an cúigur diaag ar dtíon sead an ráta ibre sun agus bísúráalta choláiste chobrodúlas atá ollscoil choláiste chorcaí ní hastóg wathe sun an corn a thuirt lo watha cíimi de sa cad go ddíirecha há tiitir amach Higann go dart cad a Harlan sun a chu réiteoras ólim a túr brunna puck séir. Dúirt sé go fioc sé an talbhéh an uair sin. Agus cíimi de sa níos Michael Harney. Agus a seo agus nadidir ífa fuair sé ceann héad le fuair sé cúpla iarracht ar fóraí ceannas an ag túsan dar le ach céis le seo agus beag Look banistíochta look takeíochta IT Carlach béiche agus I luúraigh má gaiirín le endaróil in dí seo I cheola thar se trasnáin an cuméir go méid a bhadaige a meis sí sin ábal tiidir go míle bháide agus bhfuil deise sanna ag Kelly ar bháide cad é mar chosint an sun a ggé Paddy O'Loughlin ar a taachtamach leis a clitar agus cosint an scoig a siú teas na níos go Mark Coleman. Agus rinne Paddy O'Loughlin go hiintach an sin a ríis. Se agus gan dá Paddy ar córt buí mar sin canse bheith cuamach leis na héanaí inan se. Se chun IT chearlach gan facidir an san nach deir inis ach sé ómach go le iad gá faointe chun cín duine breise ar a barca cu. Dí asca an córt a dara go nochtach an son ar Niall O'Leary. Ag Niall be sé dímách le sin nach ní dóling go raibh dara rá a checha sa inis banistíochta chorcaí níl se tása le rodéigen de hitte machchas an híos. Se agus tá an teocht a gardú níos mó inis agus tá Lochlanún agus banistí a Corcaigh beagnach amach ar an barcan is agus Shane Conway atá chun é thógáil a ríis. Well, tá pucan na séire don sco feice gin an so sa chléthe sa. Cuidig go fachta go IT chearlach a cha farsa Shane Conway. An cíaríoch malathe wachalí sin buailte ige Shane cuman na maithas ar sin ní dólan go bhfuil bhíon faidige ach ní raibh se ábaltaí sin a heola thar se trasnáin mar sin fanan an cór mar a bhí agus beag sioch úntacha gin an sa san ard chahar trónóna ráfuointe in na fórna mar sin. Cíimi de sun Shane Conway há sé na héanáid an sun sa darí le. Ní de son Shane Conway ríis buachtint an puck séir an sun de chláis an scoil a chorcaí. Se agus ag smaoinemh ar léach na himmartha aber ag féachant ar Corcaigh le tána chuid taspáintis den céad sco churthas Jack, Robert Downey, Paddy O'Loughlin, Shane Conway Darnoe, Shane Kingston na tá snasta so anna chuid rah an sin agus ar taobh cearlach tá. Conway is so lena iarracht sé a bhuaig a puck séir agus bhfuil se ábaltaí sin é heola thar se trasnáin há agus hiochan is sífa tílach a barn na slú idir na fórne puinte bháin agus cad é mar puck séir ó héin. Yeah, agus tá sprána sé tábhacht Shane Conway a ríis agus ar nó an duine thugan na puck na séir agus tá an rásáis go rith le Corcaigh go ríis. Tá agus cé go bhfuil an timireoir breis an sanna go IT chearlach
immers fadianta ga chláiste olscoil Chorcaí an sa dar le. Agus ní dó go teachta níor Lazarus a léifáir ach teachta níor don scogus an Tunnadaí Montgomery. A tháinig chun park an sunnig tús an dar le a sin buailte suas go dtíon Tunnadaí eile. Ó chuil chuinnig Bill Sheehan agus é teabhar leis Bill agus í sin bhfuil sí seolta Harrison trasnán. Tá chun bhain puck Éirice Gaelton son. Raibh sé leistigh ní dólam go raibh agus beidir go le tá dearlach an son lec IT chearlach. Agus aitislí go bhfuil sé léite siar mar go raibh an scór fachtan son a bhí se las má hín scór fachtas dólam. Se ní hiigem céim fág lééis sé eisi mar fuair sé an coolín. Se agus caiisiad a bheith cuairmachas mar éine go bhfuil aine Shane Conway agus éine chunig riamh a gimmar tamána bhí seoráilta go bhfuil lechainmh agus Shane beidir bháid den íle bátasa agus sin nimmar chealbhar ó Shane agus inis an nimmar te fadianta gaití chearlach beidir sa dar le ach fíoch gohfuil chláiste olscoil Chorcaí ar chó scór. Se just bhí si de chur puinte agus ar an gláir agus ag iníige céile ag eibríd féin ar eisisteach agus inis taistear cóscór. Se the rolling leis a puck amach garid an son agus tain séad agus brú a chur rende agus an chuile an brú a chur agus an tóí agus beis a drásásta go bhfuil Padge Delaney an son here an cabhrút chuid bhfuil sung sa drama son dianta níl agus seo chuúin is IT chearlach ach fíoch léite go maithan son. Fiachas san gáinú me Diego for IT chearlach an scór agus a bhfuil choláisiil scoil Chorcaí a meach chun cín tá pointe don Scott an son I get Dara Fitzgibbon bhí mar a rá má raibh sé feicáilach go mór sa chiad le ach go bhfuil sa dara le agus is son go bhfuil chiadú go bhfuil tead a meach chun cín ón chiad puck sé ar fuair Paddy O'Loughlin. Se agus bhí sé sin dochreite ó Dara Fitzgibbon na lábha atá gé nó ar thug sé as a lábha é agus bhí sé just ítach ar fád ó héamh muí agus gachfuil de Corcaigh. Se ach má ar léide ige IT chearlach sin ráta ibre don Scott agus bísúráilta má túair siad san suas fiachar sin a lehlááiltan sa agus fiachar sin is tócha sné nósa bhína ige champíní is tócha í chailann siad chluí riamh agus an taihí san sochónar ag chuúgur don benéal fósáin taihí ar a déimhlíne á léirúcha. Achas tócha fiachant ar lech na himar a bhí sé cainte san ar imróí chláisteáil scoil Chorcaí le héadí Shane Conway, Mark Coleman, Paddy Cadell is iad son. Cad mé all IT chearlach bhí imróí an scocha san tróna. Se bhí bínta caint fhí Enda Rowland, Sean Downey, bhí Richie Leahy go má, bhí Chris Nolan cúpla coolín Anias ar fád Liam Blanchfield cahal don Bar Ríis agus Seamus Casey ar na pucan na Sarah. So yeah, bei sé simúach níl an Ross Richie fós. Agus fan míad ledorá an son láideach a cí míad an sahanis cóirleis. Cí míad a sahanis buailte suas na parke. Agus beidir go bhfuil an breise agus go méid an breise an sathagain agus deisenis chun an scór a chur mús suas agus sí sin buailte a Cathal nó ar Chris Nolan gam le scéal ach go bhfuil sí methe ar fóríl. Agus an frustrachas bhí sé díreach os cór na cúla bar agus just bhí spás aige just bhí sé ar fóríle. Ní rah san órlach. Barna anna bhíog an ceart ar fada go ífach se chuúnis. Chláiste olscoil Chorcaí Bill Sheehan. Tunnadaí a sin builteisteach aige. Fiachar sin Enda Rowland. Agus sin in na cheannasaí san hir. Tá IT chearlach. Chun seacanómat builte an solinn. Chua sé sin níocht son ar fóraí agus puinte idir na fórne. Chégur a IT chearlach an cín sa chléhansa. Scandát má chiach naon na fórne choir ma sa imrófar. Imrófar an breise big denómat a lethagain agus má chiach naonsead ar chóscóir tééis son. Scandát big comórtas pucan na Éirice gain agus nadidir an sé sin an slí chun comórtas mar se a bhuachtint. A chu cuman na maithas ar chláiste olscoil Chorcaí agus is tócha.
Léidir an taí atá acu, an canasíocht atá acu, an puck sé gan le scéal géiltin sanna ige Sean Downey. Se agus rís Shane Kingston ag teacht amach agus déanamh an obair crua agus an a puck séir feite agus céco tábhart agus atá rud mar sin ag an aimsead an cluthe. Se, agus cíimi de so chláiste alscoil a chorcaí agus tá taí chud aber teir siar go dtí an cluthe nurig an cluthe le cheannis puck éirice Joe dead an cluthe bhuaig é sinna chu. Agus gan dát an puck sleasa ó Mark Coleman mar sin tá taí acu tása go cadatá tááil chun chluí mar seo bhachtid agus nuair atá miróir nuas Shane Conway ar a barca go duine se rudaí a bhd níos a bhosa an bratbáin san ordathe agus an bearna san méada amach go gá faointe agus seochún IT chearlach ach tása goin go bhain se subjábal tar bodí chaimsúí sin dúilteisteach a Jonah Carnoige. Níl Shelf son a níl an slitter san built amach ga chláiste alscoil a chorcaí in a chlibbert carta son agus Shelf chótáchtach sa cé geoige. Na miróí agus an passion á léirú chun son an gaigan réitóir isteach an clitter. Ní dólan gnéananig deir Shelf ó leanún toráig. Úla na dóg le séite ar dead atá tóla me son James Owen scuilte leis an nimmertol immer tíalbar bhaig siúd caiisteacha. Agus tuigin Kirky inis nach gaithir siad ach an Shelf a cumad agus an Shelf a bhaint ó cearlacha chun an cúpla scóirna sin a cumad. Se Paddy Cadell inis Jerry Kelly agus a bhachta socha agus bhfuil deistéir nach a carbháid is cíimi de so an bhfuil puck éiric brunta stólam go puck séir a bheith ann. Puck séir atá ag eiste agus agus cadí inan tú an sod an dúrn tú feh bháide nó an gurn tú hair se trasnáne nadidir sa céméid nómatá an bhreise dúirtu réitóir gan imrófií. Agus cíimi de so sin fachta an sanna Mark Coleman fear an bhlárnan. Well tá cúlaigh tastáil uhu ach beidh sé an dachar. Se fada amach agus tá gacha le imróir ó Kirky ag seasamh i lár slí. Se ach máthá cóchta héanaar athir a bar tá sé go Enda Rowland. An éon doubt se. Agus tá sé cumasach mar sin an báideoir me sé siúd ábalta an chluasa a bhuachtainta IT chearlach agus a meid churann Vic Gabún a dul síos go chearlacht an giadúir nó a bhana sí a gorcaig gan dalt má bhu an chláiste alscoil chorcaí seo beag an craobh buite chud an dahadú báta chuoinnig ar sin ach Rowland inis deise ag siúd lecha dhéanam go héin í sin buiteisteach agus nadidir céhí son hir ar duine ach legadidir cabáin lei sin agus puck 65 méadar a bheith ann. Bhfuil tá gafrad ag an cluthe seo tá na mánaí ach tá an spurd agus tá drama chumá. Se agus cíimiid imiróí IT chearlach ní se tuúsáan sun le rud atátála sanna steig de dulchan caiinte le sin réitóir Jason Clearach fiochmíid ar an iirecht san na ríis agus chuá se cho tapig an son. Tá job tá post dachar ag na muir agus gachna mar sin bheith ann, Súnig meidir na head sinné. agus a luas a bhí Ige réile Enda Rowland ar an iirecht son. Cíimi de sánis ó réitóir a dulchan caiinte le cúpla miróach idir sé do chláiste alscoil a chorcaí a de déar go táma bheilt. Puinte a thuairt ceap. Pa puinte bhí annar de mar sinní nach scór a bháin idir na fór na brahan sé is ar a réitóir an scuile sé leis an nimir a dul ón boc amach. Handát. Seachúnanis Shane Hurley cad é mar anim de fear hí na gimmert cumáin. Hurley inis seo buil a fada suas na parca an scuilig an réitóir le IT chearlach deis eile bheithe chu díananig agus í sin builteisteach sa spás inis agus bhfuil deis scórálan sa ag IT chearlach a bhuití caiinte ag an uair canúnach. Agus í sin meharis agus Cáil Mark Coleman tá sé ar an fern bhícheart. Se agus bhí mar fiachtar Mark Coleman díadach again áit cíanna is a thóg sé sinne agus inis Jerry Kelly a tateas na cholí seo thógant. Sinna déjà vu beidir. Déjà vu agus fiú beidir ile níos géire inniu a dheapatí. Ja, stólam go le carta go bhí sé ábhí níos a fuid amach ach mar dúirt Mark Coleman dúirt sé túra
Tuair sé fé sin chiad báta agus ráis a háiste trasnán an báta bháin an Meg Kelly ábhalta. Scór na choramíochta a ghaimsúan sa de IT chearlach a builteisteach aige ach níl sí sin tóiste go maithaige agus í sin I methe fóraíl agus péidir go bhfuil an deistear nach caiilte go IT chearlach brisig sí stóla an nánróh sin. Se ceapan bhfuil scríochna tá James Owens a chur láh suas sinné. Se agus fiachar sin ní ra bhéon deile le chláiste ollscoil Chorcaí bhí idir sé faointe leistír dain sa dara le gan nach cehar diaag sa fáca ar a barca chun nuair a fuair Nailó Leary an carta daragan son ach cíimiad a son fearchiarí Shane Conway lech na himara cadémarch le heigesiúd ach Tás báin se an tácht a bhuiin le taí agus bhí taí go chláisteil scoil Chorcaí. Sinné go dtíach agus go háirithe na denó méid dearnig bhí gan dat bhí níos mó taí ag Corcaí, bhí siad sucrthe, bhí siad feinach, níor bhéon frustracha saoin just cumad siad sellibh dia ar ní agus bhí cluichead an céad go ag gacha le gine ar an bar ach cogádagus le Shane Conway agus an taspáanta se thug sé ar na pócanna séire in am nach raibh rudaí ag dulló, cumad sé I deag bhálíd. Sean son sa chiad le nuair a bhí an canasíocht ar fadaige IT chearlach ach mar a chin sevan son an barna slúidir na fórnan sa san áir cáir tróna a chun vic bún buirtad an darb blian as a chéile go chláiste ollscoil Chorcaí 8 diagar chlár scóracha son dó a héine ag IT chearlach agus gan feic in nánróh son ach brise crí agus the DJ Carey siad son agus tá sé táfata go rá donna na lads atá ag immert an seo tá sé an is mór an rud a rinne siad aniu tháinig siad amach an seo I gcuine fur an idir chunta an áíire agus tá ansaí fáid go fiú nach fuair siad an carn aniu tá an jab déanta gacha le gcuine agus DJ agus gachtain eile agus cogáda agus mór lo chumá. Se agus cíimiad is inis scíal an dara le agus is tócha a ríis mar a bhí sa chéad le ife bíad IT chearlach a hosna go bhd níos tapúla ná Corcaig. Thosaigh siad agus bhí mar ag smíanamh nó si chun teach a reisteach feic míad Luke Scanlon sin ag socrú rudí suas agus bhí cum maithar an scéal IT chearlach chuig si beidir 7 pointe chun tosaigh ach an sin dia ar ní daibrig Corcaig aráis iad féin aráisisteach sa cluthe. Se agus bhí na pucan na séir ó Seamus Casey an na háchtach ach na pucan na séir ó lech na himara Shane Conway. Ganiad sun ní bhah buirte chláisteil scoil Chorcaí. Ní dóla mé agus an nuas ar sin chunig mar daoine ar nóstar fa scriban nach raibh feicáach sa céad le ag teachtasteach sa cluthe níos mó agus a cheannach a chur bhaim. Se agus is sun an nád fuair Shane Kingston pointe den sco agus benéon tín pointe fuair sé sin tróna a fós bhí IT chearlach an rain séireach éonúair a fuair de sellibh idir clitar an sunna stig agus bhí an fersan útálar fad Chris Nolan agus beidir gribh deise ar bháidin son achas ar foiointe a ríis Shane Conway a cumad an chlár na scór a glúiseach do chláiste ollscoil Chorcaí. Se agus ceapan gur gonnearna coolathe Corcaí go chiintach sa dar le go háirtha daoine ar nós Paddy O'Loughlin agus Paddy Cadell ach Shane Kingston chumá bhí se go chiintach ach bhí 8 cinú nach an carsadarag sin a fuair Corcaí gan sin bhí sé sin cinúnach ag an náach spreag siad é ar nói. Sné ceiste bhís chun choir spreag se chláisteil scoil Chorcaí aber gáidir stíl na himar na héanaí hín deis báidin sanna go Shane Kingston. And bhí endarrólan de túirtfe na hiíireachtaí sa an trána fad soln go bhfuair sé éon cheann na bháin, beidir deis ar bháidin sa ach bhín cumar an scéal go raibh an cailte ag cearlach fendrásan. Se agus bhí níos mó fuineh ag Corcaig ag an sin agus iad ag teachta ráis ar an únsaí gcónaí agus caafar gachar dúnta thuirtógur cumad siad de cheann agus bhí ionadathe den céad sco ar an lína agus tháinig siad teach daoine ar nós Neil Montgomery agus le héad ar ina anjab. Bil síhan leis an pointe nó sólim go nglaich siar ar a seo fear gramarrága le ha an nóra feicálaach sa chéad le dara fic skiban leis a darna pointe agus nóra a bhíon daoine mar sin na tastáilthaid sé dara bheithhhaid agus bhí an deis úntaach son ag Chris Nolan a Joe deide an chluthe a chur sé ar fóil. Agus mí ar anna bhí agus bei sé smíanamh an gceann sin ach déanaan sé sin an duine nuair hagann tú trí taithí mar sin bhí seansa an deire leis an puc sin ó endarólan ach chu sé Har an trasnán faoiar agus sin an ceann a bhí cinúnach ag an deire. Se agus raimid sí san isis go dtí an 10 bliana. Big night tonight, I say. It's been late for we get back.
tomorrow. Congratulations here with UCC winning manager. Unbelievable game, unbelievably exciting. Tell us about how it was for you. Every emotion under the sun I can think of, from sheer just elated, to stressed, to worried, relief. It was a huge one when that whistle went in the end. Incredible. I told them before the game that they're an incredible bunch of lads, and they have been for 2 years now. Everything they win or everything, they deserve it. They've earned it. They work really hard, and you can see tonight what it means to them. It means everything, and I'm just thrilled for them. I'm so proud of them. It's incredible. I'm so happy for them, you know. So 55 minutes you were behind by 55 minutes. How did you manage to keep that into the players, tell them keep going? What do you think is in them that made them drive it on for the full 60, 63, 64 minutes? It's in themselves. It's a truth, you know. They have it themselves. They have that. What they have is a really special thing. It's you can't buy it. It's different. You can't coach it. They have that inner desire themselves. They have this huge will to win. They refuse to lose, and they just huge pride in themselves. They believe in themselves. They believe in each other, and what they've achieved tonight's incredible. The game was, we lost momentum there in the second half. Carlow were really up for it. They were upbeat, and in fairness to Carlow, give them credit where credit due. They were very, very unlucky tonight to lose that game. They were a great hurling club. DJ Kerry, Michael Dempsey's done great jobs with them, and the players themselves. And we've been at the end where Carlow are now, and we know how difficult and how disappointing it is, and how sad you'd be after that empty hole in your stomach that you'd have. We understand it, but unfortunately it's sport. There has to be one winner and one loser, and tonight we got lucky and we got the breaks. But to be fair, judging from Saturday and judging from today, our fellas showed what the Fitzgibbon Cup means to them, and what it means to win it. And it was only sheer courage and heart and desire that brought them through Saturday and brought them through tonight. And they're a credit to themselves, they're a credit to their families, they're a credit to their college, and whatever awards these guys get, they deserve them. I'm thrilled for them. Brilliant. Cocargas, go over and take the cup. Talk to you again. Thank you. Slán. Seas cíimi de son Tom Kingston agus is tócha a géisteach le Thomason léiríonn se an tácht a há buint leis an comórtasa. Beidir ná bhíon lucht takeíocht mór an mar nach an club an áfar in idir chuntaíochtas na himireoirí a hása chláiste. Ceannas na lenta sa a bheith a choíomh? Se cinnte dearafa sinné agus sinné an chur ag dul i nuachta. Se agus cíimi de son agus é sin áir an sunnaige ón Murphy fear ná ribh a barc im líon leis na searséile agus can dá Paddy O'Loughlin agus é stómí leis Paddy inis. For having the pitch in excellent condition. The weather has been terrible the last few days. They're having so many games over last weekend and tonight. It's a credit to their groundsman that it's in top-notch shape. Secondly, I'd like to thank James and his refereeing team. Obviously, we disagreed in a few decisions, but at the end of the day, I think it was fair for both teams. First of all, I'd just like to thank our management team, our manager Tom Kingston, North Trainer, Ray Delaney, and Dean O'Connell. Just like to thank all our backroom team, from the boys doing the hurleys to Richie doing physio, and to John Granger and Paddy, who always support us. Finally, I just like to thank, well, secondly, finally thank the GA for one of these competitions. The third level has been getting a bit of a stick lately with the scheduling, but you see tonight and the game at the weekend that this is the heart of the GA, and the scenes after the game, like, these should be always at the forefront. And finally to IT Carlow, what can I say, like, it's heartbreaking, like, we had a great game at G. The ball in it, and I'm sure he'll be back next year and we'll be competing with you again. 3 cheers to IT Carlow. Hip hip. Hip hip. Hip hip. On the college! Agus sa méid an ráite go maith an sunnaige captéan na pláisiúil Scoil Chorcaí, Paddy O'Loughlin. Achas tócha ífe, géisteach son le Paddy agus géis le Tom Kingston. Bhí Paddy rá go min lína cabhan nuas ar go mórtasa. Beidir ná sciilte le miróí dul gimmert go gaise de tréáil rómhór. Ach nuair chin tú an mórtas a háir miróí chláisteáil Scoil Chorcaí sa bris crí ar miróí IT Carlow. Tá sa gcuin go bhfuil an comórtasa ann le fanacht agus go bhfuil sí anna hochtach. Se tá sé an tábhachtach agus nuair cuoin gachéin
daine rasir na léhananta sin is iad an na léhananta is fear ó héh máíocht agus commógaíocht agus gachrad tá siad antáhachtach is saoil an imreoir óga chun iad Albert agus céhéad imróí a chunig mar faoi bhlá ag an níos sin agus a tháinig chun a tháinig chun tosach ag an am sin ina héal, so tá sé antáhachtach. Bín tú in ann imáíocht mar gan an méid sin brú a bhíon nuirtá a gimmar leis an chunta, agus gan an méid sin sais sríon agus struchtú agus scuiltar leat agus tá aspa brú ort agus sin rud is táchttaí agus rock siad arás go dtí na clubbanna agus go dtí na choláistí a nocht agus an tamas fear ina saola acu. Se go ddíireach ní léondát faoi sin agus gandát a mórtas cinneáir agus gandát na himimeóíonn san nó sé canha ó chéirí beidir nach hí na deise geisiú imirt mar sin agus imimeóí ó líise gan gandát in de Roland agus Carl Dunbar ó Loch Garman ach fós an na brise chrídómh so nach gandát be an te sin na fadagan leis ar an nánach se chun chluíána arsúla bheith an TG Card a tasnú leis an ghaileh agus tibredá an bio agus arbeo beidir se bháilta fiochantar Loch Garman agus Culchainnig agus cúnta an chlár go na líis. So mar sin an bhart díanta an son ag chláiste ollscoil Chorcaí IT chearlach críbriste achas tócha bisad son aber chuidir choáile lé canisteach chaid agus a cumáin a ggur chláiste beag mar sin caiisiad san a bheith mórtasach as an spáint sugdroha. Anmhórsaach ar fad agus tá écht an céad go thth marúir tú do choláiste anna bheog le gan imróí mór le rá a níisiigh techt chun bhód agus an anam nach a chusúas ar an ardan sin so gachrá orthú beag si críbriste ach tá anéocht déanta chu agus rís go gardagus le Corcaigh. Se agus an bua san tuilte go maihan son i gceith chláiste ollscoil Chorcaí an bearna slú idir na fórna deide an sos an áir charthar ach don darmh líon as a chéile chun bhicibún a dul óheas a dul síos go chláiste ollscoil Chorcaí.